Aijja 30 tarík Disembor 2019 cómbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bútidongor toónor mazé Lawakar makáfa ókkolé ehón suitin sek goródde thaimor mazé Ruáingga musúlman ókkolóre sensas ekkánottu arekkánot faldaité ar fuain ókkolóre sensasor mazé tuilté ar biyar odhar loité becá bicí thiañ foicá lor én hoiyóre Bútidongottún Ruáingga musúlman ókkolé hoór. Disemboror 29 taríkor mazé Bútidongor toónor rékua ókkolór mazé Lawakar makáfa ókkol zaiyóre suitin sek goijjé. Suitin sek goijjé dé thaimor mazé manúic uggúare e sensasottu ar e sensasor mazé faldaité 20,000, 30,000 thiañ dóre loiyé. Ar héndilla biyar odhar lowa foillé 40,000, 50,000 thiañ dóre loiyé. Uggúa fuaindóre sensasor mazé tuilté 20,000 thiañ dóre loiyé. Héndilla thiañ híin loiyóre híinoré hítara thaná cókor mazé tulí de, thaná cókottú wafes ar moto lami ailé ar moto manúic ókkolóttu thiañ lo én hoiyóre Ruáingga musúlman ókkolé boyan gorér. Héndilla uggúa fuaindóre ar moto sensasor mazé tuilté 15,000 thiañ dóre lor én hoiyóre Bútidongottú Ruáinggar murubbi ókkolé hoór. Arkan estetor mazé Ruáingga musúlman ókkolóre Bormar decór hókumote hítarattú mone zendilla hoó héndilla goríyoré ziyól maijjé. Héndilla Ruáingga musúlman ókkol ziyól maille mottor sensasottu hítararé ziyól maijjé én hoiyóre haçi di féle. Ziyólottú ar moto neeli ailé sensasor mazé tulíbolla buliyóre ar moto hítarattú dorhás gorá foré. Héndilla ar moto sensasor mazé tulíbolla dorhás dilé mottor uggúa ziyólhánar kodi neeli aiccé dé Ruáingga musúlmanottú 15,000, 60,000 thiañ dóre lor én hoiyóre Bútidongottú Ruáingga musúlmanor murubbi ókkolé hoór. Thiañ híinoré tulíbolla buliyóre Bútidongor 2 lombor rékuar Apué Wang Abu Sidik dé híbaré zimma diyé én hoiyóre Bútidongottú Ruáingga musúlmanor murubbi ókkolé boyan gorér. Arkan estetor Ruáingga musúlman ókkolóre Bormar decór zalem sekuriti fous ókkolé hókumote jenosaid gorédde, zulúm gorédde mamela iínoré kondem gorédde héndilla fáisala nama ekkán neelaiyé dé yíanor babote YCA UN oré becá bicí cúkuriya zanaiyé, becá bicí welkam zanaiyé. E macór 27 taríkor mazé UN or 3 lombor komitir mazé Arkan estetor Ruáingga musúlman ókkolóre zulúm gorédde, jenosaid gorédde, iínoré joldittú joldi bon goríbolla buliyóre bút goríyoré ekkán fáisala nama neelaiyé. 3 lombor komitir mazé bút goijjé dé thaimor mazé beci issá búte mamela híinoré bon goríbolla buliyóre fáisala nama goijjé. Fáisala nama hían goríyoré baade YC torfóttun zibá niki sekretari asé, sekretari híbaye gota hailla elan nama neelaiyé dé híanor mazé UN or torfóttun Arkan estetor Ruáingga musúlmanor mamelar babote diplomat rasta loiya, de siyasi rasta loiyóre ehón ham gorí zadde híyattún aró dui guna gorí gorí zaibolla buliyóre UN oré aros goijjé. Héndilla UN or mazé bút goríyoré Ruáingga musúlman ókkolóre zulúm gorédde, jenosaid gorédde, iínor babote mozbutor sáte kondem goijjé dé híanor babote yó becá bicí cúkuriya adai goijjé. Ehón Arkan estetor Ruáingga musúlman ókkolóre Bormar decór zalem sekuriti fous ókkolé zulúm gorédde, jenosaid gorédde mamela iínor babote sára duniyar torfóttu becá bicí precar ókkol der. Kintu Bormar decór hókumote aij foijjonto sára duniyar precaroré háisfata goríyoré Ruáingga musúlmanor mamelaré fáisala gorí dibolla buliyóre honó kessú kucíc gorédde yían dehá nozar. Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larái solédde thaimor mazé Mog bagiye pablikor gór ókkolóre kaba loiyóre Bormar decór hókumotor militarir uore guli salar én hoiyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttu boyan goijjé. 74 toónor mazé Disemboror 28 taríkor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé larái solédde dé thaimor mazé Mog bagiye pablikor gór ókkol estemal goríyoré Bormar decór hókumotor militarir uore guli salaiyé én hoiyóre Bormar decór militarir torfóttu boyan goijjé. 74 mazé ziyán niki Dammarum buli hoiyóre hítarar dórmogór asé, dórmogór híyanor mazé gáñthi loiyé dé militari ókkolé rastattú solafira gorédde Mog ókkolóre sáid gorér, zulúm gorér, hétolla buliyóre héndilla nogoríbolla buliyóre Bormar decór hókumotor militarire warning diyé dé én hoiyóre Arkan armittú hotá hoibar ejazot asé dé Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Mog bagiye dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maronor zoriya zaga híyanor mazé Maha Kenji Cin buli hoiyóre hítarar uggúa dhoóñr fora asé. Fora híbar mazé foriyóre fora kessú báñgi suri nuksan óiye én hoiyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttu boyan goijjé. Larái híbar mazé Bormar decór militarittú 20 zonor uore moijjé aró becá bicí gáil óiye én hoiyóre Kaintuk Kaiye boyan goijjé. Lorai híbar mazé honó baza nai de bekusuri pablikor sairjon gáil óiye en hoiyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttu boyan goijjé. Héndilla Punnajuwangor elakar mazé Yutaro buli hoiyóre fara asé de híyanot e macór 28 tarikor mazé Bormar decór hókumotor militarir terang uggúa goillé, terang uggúa goillóre fara híyanor mazé dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol maronor zoriya fara híyanottu dhoór aiyóre beci sá pablik ókkol aikkafor mazé zaiyóre sára loiyé en hoiyóre Punnajuwangor elakar manúic ókkole hoór. Fara híyanor mazé 1200 foijjonto gór asé, 3000 foijjonto manúic asé. Fara híyanor ziyán niki fulicor dháke accíl híntin beci sá manúic ókkol ehón aikkafor mazé zaiyóre sára loiyé en hoiyóre Punnajuwangor elakattu manúic ókkole hoór. Héndilla Ratidongor elakar doin saide Angumo, Théng e, Maijisong, Kúnde, Tase, e sairgán farar mazé yó Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé lorai solonor zoriya e macór 28 tarikor mazé fara hínottu manúic ókkol sáriyóre beci sá aikkafor mazé zaiyóre sára loiyé en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. E macór 27 tarikor mazé Mondhuttu border gal Luntung hodún zadde thaimor mazé Angumor híyanor mazé Arkan armiye sairó dhákottu gíriyóre gari híyanor mazé guli salonor zoriya Mog bagi adde Bormar decór hókumotor militarir dormiyanor mazé lorai óiye de en hoiyóre faijja manúic ókkole hoór. TMTVr hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yíanor mazé beca beci cúkuriya. TMTVr hóbororé saito mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTVr taza taza hóbor ókkoloré saito mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTVr taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói fari fán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.